Zaj dab neeg uas hnub no yuav muab los tham rau peb mloog, nws muaj lub npe hu hais tias niam txiv haus ntshav tes. Nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ob tug niam txiv, tus hluas nkauj lub npe hu ua Mim, ho tus hluas nraug lub npe hu ua Hawj. Nkawd kuj sib tham thiab sib nyiam sib raug zoo, ib tug yeej hlub ib tug tshaj plaws. Hawj thiab Mim nkawd yeej txoj kev hlub, nkawd yeej sib hlub tau li peb plaub lub xyoos. Nkawd yeej yuav npaj siab hais tias nkawd yuav sib sau los sib yuav los ua txij ua nkawm. Tiam sis thaum nkawd yuav sib yuav los, ces tej laus txwv txiav tsis pub nkawd sib yuav, vim rau qhov hais tias Hawj niam thiab txiv ces lawv tsis nyiam tus ntxhais no los ua lawv tus nyab no na. Ces tej niam txiv thiaj txwv txiav tsis pub Hawj thiab Mim nkawd coj los sib yuav ua ke ua niam txiv lossis los ua lawv tus nyab. Ces thaum no lawv thiaj nroo mus rau tej zej tej zos hais tias tus ntxhais no nws tsis yog ib tug zoo, nws yog ib tug phem. Ces lawv tsis xav pub lawv tus tub yuav los ua nyab, tiam sis lawv txwv lawv txiav tsis tau tus tub, ces tus tub pheej niaj hnub mus tham. Ces thaum no nkawd thiaj paub txog tej teeb meem no hais tias zoo li no ntshe nkawd txoj kev hlub yuav mus tsis tau, thiab nkawd yuav tsis tau sib yuav. Yog li nkawd thiaj tsom thiaj li nrhiav ib txoj hau kev hais tias cia nkawd sib haus ntshav tes ua ke es seb thaum nkawd tuag mus nyob rau hauv nruab dab, nkawd puas yuav ib tug tseem yuav los nrhiav tau ib tug thiab ib tug los hlub tau ib tug. Thaum no nkawd thiaj li sib yaum tuaj mus haus ntshav tes nyob rau puag saum ib lub roob uas yog lawv hu ua Roob Zoov. Lub roob no ces nws muaj ib phab tsua mus rau sab nrad, ntsia ntsoov mus nyob rau sab tus dej liab. Ces nkawd txawm mus zaum nyob rau puag saum ib lub pob zeb nyob rau saum no. Ces nkawd txawm cog lus haus ntshav tes nyob rau saum lub pob zeb no no na. Nkawd txawm de tau ib daim nplooj los ces thaum lub sij hawm ntawd tus hluas nkauj uas yog tus poj niam hu Mim, nws kuj hnav ib lub tsho Hmoob ces nws kuj muaj ib tug koob khawm nyob rau ntawm nws lub ntiag tsho no na. Ces nkawd txawm muab tus koob coj los nkaus nkawd tus ntiv tes uas dhau tus ntiv tes tsw qab tus ntiv tes thib ob no, nkaus ces nkawd ib leeg tso peb teev ntshav los nyob rau hauv daim nplooj, ces ib leeg txawm haus ib nrab no na. Tiam sis nkawd txoj kev hlub yeej sib hlub tau ntau lub xyoo thiab ib tug yeej tso tsis tau ib tug. Nkawd kuj sib pus ib ob lub xyoo rau tom qab no, ces txog thaum xaus nkawd kuj tau sib yuav los ua niam txiv. Nkawd sib yuav tau li ib lub xyoo los li cas xwb, tej pog tej yawg, niam pog txiv yawg tsis nyiam tus nyab no hlo li. Ces thaum lub sij hawm no Hawj thiab Hawj tus poj niam thiaj li xav hais tias yog li no niam pog txiv yawg tsis nyiam nkawd, ces cia nkawd mam li mus faib tawm tsev es nkawd mus nyob dua ib lub tsev tshiab. Nyob rau xyoo ntawd muab lub paj tsiab 30 noj tag, nkawd ob tug niam txiv thiaj li npaj mus tawm tsev mus nyob ib lub tsev tshiab, mus ua dua ib lub tsev nyob no na. Thaum lub sij hawm nkawd pib tawm tsev no mus, ces thaum no Mim lossis yog Hawj tus poj niam tab tom muaj ib plab me nyuam, muaj li tsib rau lub hli los li cas. Ces nkawd ob tug niam txiv thiaj li mus txiav tau ib co ntoo thiab kom tej kwv tej tij tej txheeb ze pab ua tau ib nyuag lub tsev nyob rau puag tim ntug zos nyob deb deb. Mus nyob rau sab tid ces tsuas yog muaj nkawd ob niam txiv lawm xwb, tsis muaj neeg tuaj nyob rau sab ntug zos tim no. Ntsia rov mus rau lub zos sab tid ces lawv muaj li rau xya yim neeg los li cas nyob rau tid. Ces twb vim yog hais tias tej niam pog txiv yawg tsis nyiam tus nyab thiab nkawd los nkawd kuj tsis xav kom nrhiav teeb meem rau tej niam pog txiv yawg, ces nkawd thiaj li xav hais tias ces nkawd mus nyob deb rau sab tid es kom tej laus niag tsis txhob pom pom yus, lawv thiaj tsis ntxub ntxub yus no na. Ces nkawd mus ua lub neej tau li rau xya lub xyoos los li cas. Thaum no nkawd kuj yug tau ib tug me tub muaj li 6 lub xyoos, kuj paub mus kev, paub hais lus, thiab paub lawv tus leej txiv mus saib nyuj saib twm los mus liaj mus teb rau ub rau no lawm no. Ces thaum lub sij hawm no nkawd kuj yug tau ib tug me ntxhais yau thiab ib tug me tub yau muaj li 2 lub xyoo los li cas. Lub sij hawm ntawd lawv pab niam txiv tub kuj mus ua tau ib tsev neeg, nyob lom zem ntws rau puag tim ntug zos uas puab rau cov ntug hav zoov. Ces lub sij hawm thaum ntawd tsis paub xyov yog vim li cas, ces tus leej niam Mim uas yog Hawj tus poj niam txawm tau ib tug mob phem phem no na, zoo li yuav yog mob vwm los tsis yog mob vwm. Ntuj teb tag hmo ces nws pw pw txog ib tag hmo ces nws cia li sawv khiav mus rau puag pem tej roob, mus nyob rau puag pem tej hav zoov lawm. Ces thaum tsis pom lawm ces ua ua li ntawd ces tus leej txiv uas Hawj nws kuj xav hais tias nyaj tus niam tsuas yog sawv mus dab tsi xwb, tiam sis tau ntau hnub ntev hmo dhau los rov los tom qab no, ces nws yeej paub hais tias tus poj niam yeej feeb tsis meej lawm thaum nws sawv mus ntawd. Ces nws sawv sawv mus nyob rau puag pem tej no na, mus nyob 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 ces thaum no nws tshaib tshaib plab mus li tsheej tav su lawm tsis paub los tsev. Ces lawv thiaj li tuaj mus nrhiav tau nws nyob rau puag pem tej hav zoov ces thiaj mus hu hlo tib plhaw ces nws thiaj teb zoj hais tias, ua cas leej twg coj kuv tuaj nyob rau pem no es ua rau kuv tshaib plab ua luaj li no no na. Ces nws thiaj mam li xeev hais tias nws mus nyob rau puag pem tej hav zoov pem lawm. Ces lawv mam coj nws los tsev ces nws kuj yog ib tug neeg zoo li feeb feeb meej meej rov qab los nyob rau nram tsev ua hauj lwm. Ces niaj hnub ua li ntawd tau ib lub xyoo ntev los zuj zus, ces Hawj tus poj niam txawm zoo li ib tug neeg vwm no na. Niaj hnub mus rau puag tim tej teb tsis paub los tsev, mus rau ub rau no ces tsis paub los tsev. Ces thaum no Hawj thiaj kom tus tub hlob thiab tus ntxhais uas muaj 4 xyoos ntawd mus cab tus leej niam los nyob rau tim tsev xwb. Ces thaum uas nws niaj hnub khiav mus rau ub rau no ua tsis tau li cas, ces tshuav lawv cov txiv tub tsis paub ua li cas ces Hawj thiaj muab ib txoj hlua coj los khi tus niam nyob rau hauv tsev. Ces kom pab me nyuam zov hais tias yog thaum twg dim lawm no ces hu tus leej txiv. Tus leej txiv mus ua teb rau ib sab kwj ha nyob rau sab rau tid, yog thaum twg tus leej niam dim no ces kom tus leej txiv los nws mam li muab coj los khi. Tus leej niam tau tus mob phem phem zoo li no tau li ob lub xyoos rau tom qab xwb, ces tus leej niam txawm tau tag sim neej nyob rau thaum ntawd no na. Tej zaum qhov no kuj yog ib qho hais tias thaum ub nkawd ob tug nkauj nraug, nkawd tau cog lus haus ntshav tes, tiam sis txoj hmoo txawm muaj ces nkawd txawm tau sib yuav no na. Luag tej laus niaj hnub hais tias dag neej ces tau txaj muag, koj mus dag dab ces tau tuag no na. Tej kev haus ntshav tes no nws tsis yog lam hais tso tseg, ib li peb hais lus, hais hais tag lawm ces peb muab tso pov tseg xwb tsis muaj dab tsi. Tiam sis koj mus dag dab ces koj yuav tau tuag li dab cog lus tseg na. Vim rau qhov hais tias thaum nkawd tseem ua nkauj ua nraug nyob ces nkawd tau mus cog lus thiab haus ntshav tes rau puag saum roob. Ces tej zaum no mus raug tau dab ntxoog, ces thaum no lawv thiaj los muab tus niam raug dab zoo li no. Ces tus niam thiaj tau tag sim neej nyob rau thaum ntawd lawm lauj. Ces tshuav lawv cov txiv tub, lawv cov txiv tub txawm quaj li cas los tus niam yeej tsis sawv rov qab los hlo li. Ces thaum no tej kwv tij, tej txheeb tej ze tuaj muab tus niam coj los ua kab li kev cai ua dab ua qhua tau li peb hnub los li cas, ces thaum no tus leej txiv thiab tej kwv tij thiaj sab laj hais tias, yog li ntawd yuav muab tus niam coj mus faus rau qhov twg no na. Yuav muab tus niam coj mus faus rau qhov twg? Ces tus txiv thiaj li hais tias, chaw faus kuj tsis muaj thiab, kwv mus rov qab rau puag tim zos los deb deb thiab tsis muaj neeg coob, ces li no peb muab coj mus faus rau tim daim teb tid kuj muaj ib nyuag qhov chaw tiaj, es peb cov txiv tub niaj hnub mus ua teb peb thiaj li pom nws thiab no na. Ces thaum no vim rau qhov hais tias kev niam txiv ib txwm nkauj txhav qaib nraug txhav noog, txawm yuav tuag ciaj dab ciaj tsov lawm los koj yeej tsis nco ntshai nws no na. Ces lawv thiaj li muab coj mus faus rau puag tim daim teb uas tus leej txiv niaj hnub mus ua rau tid. Ua cas faus tau li 13 hnub xwb ces puv tsaug 13 hnub ntawd. Ces thaum lub sij hawm no tej kwv tej tij lawv rov qab mus rau puag tim zos tag, lub sij hawm uas tuag tag ob peb hmos ntawd ces tej kwv tej tij lossis tej txheeb tej ze lawv kuj tuaj nrog koj nyob hauv vaj hauv tsev tham lus ua si. Tau ntau hnub ntau hmo ces sov zuj zus tuaj lawm ces lawv yuav tsis nrog koj nyob lawm. Ces thaum lub sij hawm no tshuav lawv cov txiv tub nyob lawm xwb no na. Tshuav lawv cov txiv tub nyob ces txawm muaj ib hmo, hmo ntawd tej zaum yog tau 15 hmo no na. Ces tus leej txiv txawm pw pw txog ib tag hmo ntag no na. Pw txog ib tag hmo ua cas txawm hnov ib lub suab ntsaj ntsaj puag tim daim teb tuaj no na. Ntsaj ntsaj thiab zoo li ib tug neeg sawv los. Nyob rau tim daim teb sab tid ces tus leej txiv kuj ua tau ib nyuag lub chaw coj los zaum. Tej thaum tshav kub kub ces koj ua teb ib txog tav su, ces koj thiaj li tau zaum los haus dej tej ntawd nyob rau ntawm lub nyuag tsev pheeb suab ntawd. Ua cas tus leej txiv txawm hnov zoo li txawm muaj ib tug neeg nyob rau puag tim daim teb tid txawm pheej hawv hawv qw qw, zoo li thaum ub uas tus niam tseem nyob es nkawd niaj hnub mus ua teb rau tid, es tus niam hais hais lus tid tuaj ntag no na. Ces nyob rau hmo ntawd kuj tsis muaj li cas thiab, lawv cov niam txiv tub kuj, lawv cov uas txiv tub kuj pw tsaug zog. Hmo ntawd kuj tsis muaj li cas. Hmo tom qab ces nws txawm hnov pw pw txog ib tag hmo thiab ntag no na. Ua cas nws txawm hnov ib lub suab zoo li tus niam hu puag tim daim teb tim lub toj ntxas tid tuaj ntag no na. Txawm hu hais tias, Koj txiv, puag tid tuaj, thiab hu hu cov me nyuam puag tid tuaj no na. Hu hais tias nws tsis tau luag, kom lawv mus ua nws luag rau tid. Ces lub sij hawm no tus txiv pib ntshai lauj, nyob rau lub hmo tid, lub hmo ntawd ces yeej hu tas li puag tim daim teb tuaj. Cov me peb tus me nyuam ces tsis paub dab tsi, tseem yau yau, ces ntuj teb tag hmo cov me nyuam tsaug zog tag lawm no na. Ces tshuav tus leej txiv pw tsis tsaug zog lauj, lub sij hawm no nws pib ntshai lauj. Ua cas ib hmo pheej hnov tus niam hawv tid tuaj lauj, ces nws tsis tau luag lauj. Ces thaum lub sij hawm ntawd ntag no na, tau li ob peb hmos rov tom qab no xwb, ua cas txawm muaj ib hmos tus leej txiv txawm hnov zoo li hawv hawv txawm hawv taug kev hla tus kwj ha tid los tim tsev no na. Ua cas nws txawm hnov hais tias los ntes cov qaib nram cooj no na, los zuab cov poj qaib mas quaj zom zaws zom zaws xwb. Tej me nyuam qaib mas poob qab cooj pes pawg lug, sab hauv quaj cib cib cauj cauj xwb. Ces thaum no tus leej txiv ntshai lauj, tus leej txiv tsis paub ua cas tib tug tshee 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 ces kauv pam taub hau ib ce fws tag ib ce fws tuaj ces tag kis sawv ntxov tus leej txiv thiaj li sawv los saib na has ua cas muab tej tus me nyuam qaib tsuj ua lwj ua liam, muab cov qaib uas muaj ib kis ntawd tom noj ntshav liab pes vog nram cooj nrad no na. Vim rau qhov hais tias tus niam no mas nws kuj yog cov Hmoob uas tsis huv thiab no na. Cov Hmoob uas tsis huv ntawd mas thaum nws xiam lawm ces nws yuav rov qab los ua dog ua dig rau cov neeg uas nyob rau saum no, thiab tej zaum nws tshuav tej qhov nuj qhov nqi es koj muab tsis tau rau nws ces nws thiaj pheej yuav los ua li no no na. Ces lub sij hawm no tus txiv pib ntshai lauj, ces txawm muaj ib hmos tus txiv xav zoj tsis tau luag ntag no na. Xav zoj hais tias, ab, ua cas lub neej pheej yuav zoo li no ne, tsis tau luag nyob. Ces tus txiv txawm coj cov me nyuam, peb tus me nyuam thiab lawv txawm, lub ntuj pib yuav tsaus tav li 5 moos yuav tsaus ntuj ntawd, ces nws txawm muab cov npua thiab tej nyuj twm coj los khi tsuag tsuag, tej qaib pub tsuag tsuag tag. Ces lawv pab txiv tub, tus leej txiv txawm ev hlo tus nyuam yau, ob tug nyuam hlob, tus me ntxhais thiab tus tub hlob, lawv txawm taug kev los rau puag tim zos, lawv zos no, txawm los nrog cov niam pog txiv yawg pw ib hmos rau tid no na. Pw ib hmos rau tid ces nws thiaj li los piav qhia cov tid hais tias, ab, niam, zoo li nyab pheej sawv los xuas ub xuas no ib hmos, peb tsis tau luag hlo li. Ces hmo no peb los nrog txiv thiab nej sawv daws pw. es sab laj seb yuav ua li cas. Sab laj lawv thiaj li npaj tau tsib rau tus hluas khov kho ntag no na. Thaum ntawd ces nyob rau hmo tom qab cov me nyuam thiaj nyob rau tim niam pog txiv yawg lawv no ntag no na. Ces lawv rau xya tus hluas khov kho ntawd txawm mus pw rau tim lub tsev tid, lawv kuj nqa phom Hmoob, nqa txuas, nqa hneev, nqa ub no tib si ntag no. Ces ub hmo ntawd lawv mus pw rau tid lauj, pw pw txog ib tag hmo ntag lauj, txawm hnov lub suab hu ntag no ne, hais tias, Koj txiv, los tsuag tsuag kuv laj laj tos koj li ub no, puag tim ntxa tuaj ntag na. Ua cas ib me ntsis ces ub txawm hnov tawm zoo li hu taug kev taug kev zus hla kwj ha los tim no ntag no na. Lawv txawm hnov mas muaj ib tug nyuam aub muaj li 4 lub hlis los li cas ces tus nyuam aub tom khij khij khooj khooj nrad no na. Ces los zuaj tej qaib mas quaj zom pes zaws xwb ces ub thaum no lawv tib pab mas tshee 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 nyob rau hauv tsev tsis muaj tus kav tawv hlo li no na. Ces txawm los ntag no, ces lub sij hawm ntawd los phov vig phov voog nraum tej tig tig toog toog zoo li ib tug hneev tsov taug nraum tej pig pig poog poog xwb ces ua rau lawv pab neeg hluas ntawd los kuj ntshai thiab. Ces lawv tsis kav ua cas lauj, ib tug xoob tes tag ib tug xoob tes tuaj lauj. Ces thaum lub sij hawm ntawd lawv pab ntawd tsis tau luag hlo li, ces lawv thiaj li pw ib hmos rau hauv lub tsev hauv tag kis. Ces lawv thiaj xav hais tias, tsis tau lawm lauj, zaum no ces nej cov txiv tub nyob tsis tau puag tim ntug zos no. Ces lawv thiaj li npaj mus muab cov txiv tub tej khoom yam ub yam no ev tag nrho rov qab los rau puag tim plawv zos, los nrog pog thiab nrog yawg lawv nyob rau puag tim zos no. Ces nyob nyob lawv kuj ua neeb ua yaig coj los kho tus txiv, kuj muab tej kaus tooj coj los xauv rau tus txiv. Ces tus leej txiv kuj ua neej nyob tau ib lub xyoo dhau los rov los tom qab no kuj tsis muaj li cas. Thaum no tus nyuam yau twb muaj li 3 xyoos los rau 4 xyoos lub sij hawm ntawd. Ua cas txawm muaj ib hmo tus leej txiv txawm ua npau suav hais tias, ab, txawm pom nws tus poj niam taug kev rau puag tim ntug zos los ntag no na. Taug kev tid los ces hais tias, ab, koj txiv, koj twb hais tias thaum ub wb tsis tau sib yuav, koj twb hais tias wb sib haum ntshav tes ua ke es koj tos kuv thiab kuv tos koj es wb yuav mus ua ke xwb. Ua cas koj yuav dag kuv ua rau kuv nrhiav tsis tau koj hlo li? Thaum twg kuv los nrhiav koj mas twb muaj tej peeb zeej peeb muas tav kuv kev tag nrho xwb, ua rau kuv los tsis tau hlo li. Ces ub, thaum no tus txiv thiaj li hais rau nws tias, koj niam, koj mus ua ntej tseem tshuav tej me tub me nyuam thiab, kuv tseem yuav nyob saib wb cov me nyuam, tu wb cov nyuam no na. Ces nws thiaj li hais tias, tsis tau xwb, kuv tsuas muab sij hawm rau koj li ob hnub tom ntej no xwb, kuv yuav tsum los coj kom tau koj. Ces ub, hnub ntawd tus leej txiv nyuaj siab lauj, tus leej txiv tsis paub ua cas ua lauj. Thaum no ces tus leej txiv thiaj li, hnub ntawd ces tus leej txiv ib tug neeg ntsoov ntsoov tsis paub xyov ua li cas, ces tus leej txiv thiaj hais rau tus yawg lossis nws txiv hais tias, cov me nyuam leej yawg na, hais tias, txiv, ab, xyov tsis paub yog ua li cas, yog hais tias hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces niam neb nyob es neb pab tu peb tus me nyuam kom lawv hlob tiav txiv tiav nkauj es lwm hnub neb thiaj li tau chaw tshua na mog, thiab neb thiaj tau kev txib. Hais li no rau tus leej txiv tag ces tus leej txiv hais tias, tus leej txiv kuj xav hais tias ntshe tsis muaj dab tsi thiab, tus leej txiv txawm hais tias, yus hluas yus tsis tu xwb es nim no koj niam wb laus npaum li no es wb yuav cas tu tau nej tej me nyuam na? Yus hluas tseem tsis kav tsij los tu kiag lawm, tseem pheej yuav mus hais dab tsi li ko. Tus leej txiv kuj tsis paub xav li ntawd thiab no na. Ces nyob rau hmo ntawd tus leej txiv thiaj pw, ces tus leej txiv thiab tus niam thiaj tham txog cov no no na. Ces tus leej niam thiaj li nco dheev txog hais tias, ub, koj txiv, ua cas tej me nyuam ntshe muaj teeb meem pob thiaj li hais li no rau koj es koj ua ib tug laus koj tsis paub xav li cas thiab. Tseem tsis kav tsij nrhiav neeb nrhiav yaig coj los kho lawm es tseem pheej yuav hais li no rau tej me nyuam no na. Ces nyob rau hmo ntawd ntag no na, tus leej txiv pw ces nws txawm ua ib tug npau suav pom tus niam ncaj nraim puag tim ntug zos taug kev lem loo los tsawv nkaus nws caj dab nyem no na. Ces nws nti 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 ces nws nti tsis dim lauj, tag kis sawv ntxov lauj, ua cas tej pog tej nyab tej kwv twb sawv los, tej niam ntxawm twb sawv los ua tau tshais siav, ua cas pheej tsis pom tus txiv hlob thiab uas tus leej txiv sawv los noj tshais hlo li no ne? Ces thiaj kom tus nyuam hlob uas muaj 6 lub xyoo los muaj 7 xyoo ntawd tus nyuam tub hlob no na, mus diaj diaj saib tus leej txiv puas sawv na has, ua cas diaj nram ko taw twb thoob pem taub hau lawm no ne. Ces tus tub thiaj li los hu tus pog hais tias, Pog, kuv mus hu tab sis tsis hnov txiv tsis teb li as, es koj mus hu saib txiv puas teb no na. Tus pog kuj tsis nco faj li cas thiab, tus pog kuj xav hais tias tej zaum nws mob taub hau los diam taub hau tej nws thiaj pheej tsis sawv xwb no na. Tus pog thiaj li mus hu na has, ua cas ub tus leej txiv twb tuag tib tug txhav txhav tsis paub nws tuag li thaum twg lawm lauj. Ces lub sij hawm no tus leej txiv, tus leej pog thiaj li ntshai zoj hu tej tub tej nyab thiab hu ceev ceev tus yawg los. Ces lawv thiaj saib zoj ua cas tus leej txiv twb tuag tib tug txhav txhav tsis paub tuag thaum lub sij hawm twg lawm lauj. Ces thaum no lawv tsis paub ua li cas ces lawv thiaj muab coj los ua dab ua qhua tau li ob peb hnub ces lawv thiaj hais tias tej zaum yog nkawd ob tug niam txiv sib sib hlub es tau cog lus ua ke. Ces thiaj muab tus leej txiv kwv coj mus nrog tus niam faus rau puag tim ntug zos tid no na. Ces thaum no tshuav peb tus me nyuam ua me nyuam ntsuag ntxiv mus rau yav tom qab no lawm xwb. Es zaj no kuv tsuas muab piav los xaus li no, ua zoo li tus txiv ntxawm Ntsuab Lis koj piav rau kuv, es kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws tau mloog, sawv daws tuaj mloog nyob rau saum huab cua saum YouTube no. Thiab zaj no kuj hais tau ib qho hais tias kev haus ntshav tes tsis yog ib qho yooj yim, thiab kev sib dag tso luag tsis yog ib qho yooj yim. Luag niaj hnub hais tias koj dag neej ces tau txaj muag, koj dag dab ces tau tuag no na. Es peb ua lub neej nyob qhov tsim nyog zoo li cas ces peb ua zoo li ntawd. Koj yeej paub hais tias thaum neb tseem hluas neb ua nkauj ua nraug, koj yeej hlub hlub nws, nws yeej hlub hlub koj. Nyob rau ntawm koj ob lub qhov muag thiab koj lub qhov ntsej mloog, mas yeej tsis muaj ib tug zoo npaum li tus koj tab tom hlub thiab tus koj tab tom nyiam ntawd. Tus ntawd mas thiaj li yuav yog tus uas zoo li koj hlub mus tag nrho koj ib tiam neej, tsis muaj dab tsi npaum nws hlo li. Tiam sis koj tsis paub ua cas txog niaj hnub tom qab ne, es neb mus yug tau tej pab me nyuam ntxim ntxim hlub es neb muab neb tej me nyuam tso tseg, ua ntsoj ua ntsuag nyob tsis muaj neeg hlub, nrog tej niam pog txiv yawg nyob, nrog tej kwv tej hlob nyob es luag tsis hlub, nrog tej niam pog txiv yawg nyob, niam pog txiv yawg laus laus lawv ua tsis tau rau tej me tub me nyuam noj lawm ces thaum no lawv yuav ua ntsuag nyob tsis muaj neeg hlub. Es peb yug los ua lub neej nyob thov kom sawv daws txawj xav kom zoo zoo, xav tag tag rau es koj yuav ua yam twg koj mam li ua. Zaj no